Haimena je tingchua ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zie 3 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube, kakebuakbe, kedibe patbe pe keu ting keu chum chang di gu de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ chang ze herei gene zaine kakleube patbe gene Kuki hezatme chaidime gu kechaipum 53 district kena Imphal East benai Imphal West District gu reheuki ge penui gu kechaipum ze teitat mak ze lamui rei lei ze State Health Department benai District Administrationme ne sa lei. Zaine officialme ne sa ze kakleube kakebuakbe patbe gene Ngkime hezatme chaidime gu kechaipum kechum mei medai mei chuna riâ chang ze teitat mak ze Churachandpur facility ge lamui rei lei ze du kacheu lei. Zaine District Administration officialme ne sa ze JNIMS reheuki ge bambe kechaipum ze chau mei kacheube ze policeme ne mina hangsename gu kechaipum ze chau mei kacheube chi de lei acheu leu du gekieme gu kechaipum chuna riâ chang ze chau mei kacheube chî merei lei ze kacheu de lei. Zai RIMS reheuki ge bambe kechaipum ze mina hang 26me gu kechaipum ze chau mei kacheube penui gu photo zaine documents lang gai beibe gene chau mei kacheube chi de lei kagene chige du ziemmena gekieme gu kechaipum ze chau mei kacheube chî mak ze chuna riâ chang ze larei lei ze acheu lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patchu gap dadege Kukime pe kam ge bamme bau ze hênamram peloram ge pak kai de lei, zaine Ngkime hênamram hill peloram ge bamme bau ze pe kam valleyme pak kai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube patbe gene chuna ziemmename chai chang dibe mina 188me chai chang de lei ze acheu de lei. Zaine kechaipum pelane tew ze 59 Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, Imphal East District reheuki ge wangchang lei ze acheu, zaine mina chai dime gu kechaipum 49 ze Regional Institute of Medical Science, Imphal West District gu reheuki ge wangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine chipau ruage chuna riâ chang ze Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science reheuki ge mina hang 27me gu kechaipum chuna riâ chang ze teitat mak ze reheuki ge larei lei ze acheu, zaine Regional Institute of Medical Science reheuki ge chuna riâ chang ze mina hang 26me gu kechaipum reheuki gene teitat mak ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai chige kechaipum ramme bambe ze Kuki hezatme gu kechaipum ramme ne kie lei ze kacheu de lei. Zai hezat kena kakge kakleube patchu gap dadege railangbe hechai kakge chi reheuki ge kechaipum ramme pungwang dibe ramme chuna riâ chang ze postmortem zaine examination tew makme ramme gu kechaipum du gekie ze larei lei ze du kacheu lei. Zaine Regional Institute of Medical Science reheuki ge ze tewkahegeibe bam ziemmename gu kechaipum kai ra hangge pe bam, bam seruk runne be ziegene tewkahegeibe bam ge kai mak ze mina hang 26me gu kechaipum pe bam bam kage bebau tew ze kandui gai ze la lei ze acheu lei. Zaine Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science reheuki ge du tewkahegeibe bam ge mina hang 12me gu kechaipum runne kai dauduibe ziegene pe bam bam kage tewkahegeibe bam ge kai mak ze mina hang 27me gu kechaipum kandui gai ze la lei ze kacheu lei. Zaine Assam under Gossaigaon Police Station, Kokrajhar District ge Private English Medium School leisiki ge geteiliabepeu principal ne mpuimi napoine mina hang mengeume je kakeduibe lam gene Fast Track Court Kokrajhar District gu hethurambe ki gene pechu peringting bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai geteiliabepeu principal petingkum kum 60 kaube zi David Bright Basumatary kacheubepeu peireige pa ne mpuimi napoine mina hang mengeu peireige tâ kesiabe tewgaibe lam gene pechu peringting kebang ge bang ra hangge kamkeu gaibe ze Kokrajhar District gu hethurambe ki ge samrambepeu J Coach Special Judge ne nzenai sum mai ge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai hethurambe ki ge samrambepeu Judge ne David Bright Basumatary peireige peringting kebang ge bang ra hangge kamkeu gaibe runne mak ze kecharangkâng chang 20 du nzua ra hangge kamkeu gai lei ze du kacheu lei. Zai Association for Democratic Reform, ADR benai National Election Watch, NEW me ne sa ze chuna Indiaram North East State ge Chief Minister merua ge kelak yilangbe ze Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu ne North East State ge Chief Minister merua ge kelak yilang lei ze kacheu de lei. Zaine North East State ge Chief Minister merua ge kelak sialangbe ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh lei ze kacheu lei. Zai North East State ge Chief Minister merua ge kelak yilangbe peu Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu dage kecharangkâng bam ze crore 163 lamui lei ze kacheu de lei. Zai Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu â North East State ge runne mak ze Indiaram gu legislator merua ge du kelak yibe ze 43 ge la lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio lei ze kacheu de lei. Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu dagene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio dage kecharangkâng chambe ze kansinbe ze crore 120 run lei ze kacheu de lei. Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio dage kecharangkâng crore 46 riâ lamui lei ze acheu lei. Zaine pakechumbe ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma dage kecharangkâng bam ze crore 17 riâ la lei ze kacheu de lei. Zaine pamedaibe ge Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma. Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma dage kecharangkâng bam ze crore 14 riâ la lei ze kacheu de lei. Zaine pamengeube ge Tripura gu Chief Minister Manik Saha dage kecharangkâng bambe ze crore 13 riâ la lei ze acheu. Zaine paserukbe ge Mizoram gu Chief Minister Zoramthanga, Zoramthanga dage kecharangkâng bam ze crore 3 riâ la lei ze kacheu de lei. Kagene nâlangbe North East State ge Chief Minister merua ge du kelak sialangbe Manipur gu Chief Minister N Biren Singh dage kecharangkâng bam ze crore 1 riâ runne lei ze kacheu de lei. Zaine anui North East State kau ramme North India Haryana ge bamme je mâ ’nting ra hangge Robin Hibu IPS Delhi ne rang gai ze lamui lei. Chuna kahachida ze anui North East State gene Haryana kedei tebeitew wang su lau ze kacheu de lei. Pebau kena kage hingde tewpang ze Haryana State ge kakleube kedibe patbe ziegene mâ ’nting sang ra hangge lamui lei ze Robin Hibu IPS ne kacheu de lei. Zai chirunne mak ze anui North East State kau ramme chuna Haryana ge bam leine za Gurudwarame tat kai di lau ze du kacheu de lei. Mâ ’nting ra hang zaine ketew kesak hereu mak ra hanggene pebau kena kage kakleube kedibe Haryana State ge patbe ziegene chuna curfew du kai ze lamui, chirunne mak ze internet data service du chi kakleube patbe bam ga luto ni ze lamui lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui North East State kau ramme chuna Haryana ge bam leina tatpat tat gu ze bambe du tewsa zaine kachida ze North East State gene Haryana kedei, Haryana State tebeitew wang su lau ze kacheu de lei. Aigene nemai kepaîkeu hezie 3 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei ’nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.